Mis on heaolu treening? Küsin sinult, kas sina tunned täna iseenda sees heaolu tunnet? Mida tähendab üldse sinu jaoks heaolu tunne? Ma mäletan seda, et kui mina ühel hetkel tundsin, et minu sees on rahul olematus, siis ma järelikult võisin arvata ka seda, et minus ei ole väga palju seda heaolu tunnet. Millele ma hakkasingi siis tähelepanu pöörama? Oli asjaolu, et ma olen jätnud enda vajadused, ootused, see, mida tegelikult mina tahaksin teha ja kuidas tahaksin teha, kõrvale. Ja ehk, et ma olin iseenda heaolu, iseenda ära unustanud. Ja mida ma hakkasin hästi teadlikult tegema? Ma hakkasin märkama seda selles konkreetses ajahetkes, kui ma tundsin seda, et minus kerkib selline rahulolematus, et mida ma vajan inimesena praegu, kas teha või öelda, et minus saaks rahulolu kasvada. Näiteks olles kodus elukaaslasega, tundes rahulolematust või et mul ei ole seda heaolu tunnet enda sees, siis ma ütlengi, et kas sul on hetk mind kuulata. Ma soovin sinuga jagada seda, et praegu näiteks see vestlus, mis meil oli, oli minu jaoks väga raske ja keeruline, sellepärast, et ma tundsin seal võib-olla näiteks ennast ebapiisavalt ja nüüd ma julgesin talle selle välja öelda ja ma küsin tema käest ka selle maagilise küsimuse, kuidas see praegu sulle tundus? Ja tema saab enda poole mul avada. Ehk, et me saame tulla mõlemad sellele heale mõistmise kohale ja läbi selle diskussiooni saab minu sisemine heaolu tegelikult kasvada. Ja nüüd, kui me räägime heaolu treeningutest, siis heaolu treening ongi hakata tegema rohkem seda, mida sina vajad, et igapäeva elus tunda suuremat rahulolu. Kujuta ette, et sa oled justkui jõusaalis ja sa pead hakkama musklit treenima. See on täpselt samasugune tegevus. Sa käid ühe tiiru jõusaalis ära, sa teed midagi teistmoodi varasemast, sul ei tule ühes korras kohe nii öelda seda, kuus pakki siia ette või muskleid ei kasva, aga näiteks kui sa hakkad kodus väljendamagi järjepidevalt seda, mida sina tunned, mõtled või vajad või on see hoopis midagi muud sinu jaoks. Sa tunned, et sa pead hakkama harjutama hoopis metsas jalutamist, sellepärast, et sa oled ammu mõelnud, et ma ei leia aega selle jaoks, et minna metsa jalutama, kuigi mulle see väga meeldiks. Või ma ei ole leidnud üldse aega selle jaoks, et minna trenni või et tegelikult tead, mis võib veel olla väga suur heaolu, selline kärpi on see, et mul on olnud tööalaselt nii kiire, et ma ei ole oma laste jaoks aega leidnud. Ja see tegelikult tekitab enda sisse süütunde, selle halva tunde ja nüüd, kui sa oled sellest teadlikuks saanud, et sa tegelikult soovid oma lastega rohkem aega veeta, siis sa nüüd said selle teadmise ja nüüd sa saad hakata süsteemselt oma käitumist muutma, vaatama üle neid tegevusi, neid mõtteviise, neid kogemuslikke sellised igapäevased samme, mida sa siiamaani oled teinud, et mida seal on vaja muuta, et sa saaksid liikuda sinna, mida sa tegelikult tahad, mis tegelikult sinu sisse selle rahulolu toob. Et selle jaoks ongi sinu jaoks heaks lahenduseks heaolu treening, et seda nii öelda heaolu musklite arendada.